Tutaj jesteśmy w Coralejo. Zobaczcie na to skrzyżowanie piękne, pełne kaktusów. Cudowne. Zobaczcie, to jest taka restauracja, bar, grill La Marina w Coralejo. No i tutaj można sobie wejść do tego baru z psem. Dzisiaj jest taki ładny dosyć dzień. Trochę wiaterek. Na Calecie nie było, a tutaj jest. Czemu tu przyjeżdżamy? No sami zobaczcie. Nie tylko jak jedziemy dziś na Lanzarote, bo wtedy trzeba tu przyjechać, żeby się przeprawić, ale po prostu, no, żeby się tu przejeść. Jest trochę inaczej niż na Calecie tutaj. I te kolory są inne po prostu. No, ten port fajnie wygląda. I te kafejki przy tym molo. Na Calecie tak tych kafejek tak nie ma właśnie przy molo. A tutaj w Coralejo jest. A po drugie, jak się siedzi w tej samej miejscowości, to też się nudzi, nie? To raz na jakiś czas się warto tutaj wybrać. No, pies ma przerwę na wodę. Już się napiła. Mają takie fajne butiki. Jakieś sporty wodne tutaj uprawiają. No, gościu próbuje sobie się na wodzie utrzymać. No i taki tutaj jest fajny mały porcik i taka mała plaża, tak zwana plaża miejska. Malutka, ale przytulna. No, paru śmiałków jest w wodzie. No, ciepło jest, no ale woda jeszcze z rana nie jest taka ciepła. Fajne mają tutaj te budynki takie z tymi niebieskimi ozdobami przy oknach. Tutaj zawsze ktoś coś... Zobaczcie, ile tu się ludzi przewija. Normalnie tłok. Na tej małej plaży też jest dosyć sporo ludzi. Spójrzcie na tą wodę. Jaki kolorek zielonkawo-turkusowy. Dzisiaj w ogóle prawie fal nie ma. Dosyć ciepło jest. W zależności jaki to jest teren. Tu jest tak trochę zakryte, więc tu jest fajnie, tak bezwiecznie. No, ludzi pełno. Bo dzisiaj jest sobota, to pełno ludzi spaceruje. Ciężko jest się wyminąć. Tutaj też na plaży piesek wodę pije. Pan tutaj zrobił jakieś konstrukcje z piasku, wyrzeźbił. Jaki talent. To jest takie miejsce, widzicie, w Coralejo bardzo oblegane przez wszystkich.
A my tu sobie przerwę na ciasto i na kawę robimy. No ja mam tutaj swoją bezglutenową porcję, słuchajcie, no niestety, no tak to jest. Jak ktoś ma taki problem, to do restauracji rzadko kiedy chodzi. Idziemy w kierunku portu. Spójrzcie, ile tutaj ludzi dzisiaj w sobotę. Tak, tutaj można sobie w Coralejo tą promenadą spacerować. My idziemy przy tej linii brzegowej, gdzie są restauracje, ale też można wejść w głąb, w uliczkę i tam też są fajne restauracje i kafejki. Też lokalni sprzedawcy sprzedają swoje jakieś tam rękodzieła. A my teraz już idziemy tutaj w boczną uliczkę. Pokażę wam, co tu mają. O, tu mają jakiś sklep. Jest przeciąg, wieje bardzo. Tu boczne uliczki idziemy. Tutaj się nic nie dzieje, ale zaraz wyjdziemy tutaj na tą główniejszą część. Tu też są restauracje i bary, też jest dosyć fajnie. Można znaleźć jakieś ulubione swoje potrawy. I drugiej linii od promenady macie tutaj też. To jest jedna taka restauracja, która tapas ma i szynkę kroją tutaj na miejscu. Żeby tą nogę pokroić, tą iberyjską nogę, to trzeba umieć. Aleśmy sobie raz kupili taką, przywieźli do Polski, no i wam powiem, że to trzeba mieć do tego dobry nóż, to raz, a dwa, to trzeba mieć tą umiejętność. A jak się na tym człowiek nie zna, no to tak średnio to wychodzi, wam powiem. To już lepiej kupić pokrojoną. Także no, można sobie tam się wybrać na tą szynkę i oni to trzymają tak na dworzu, nie w lodówce, bo to jest tak zasolone, że to naprawdę nie musi być w lodówce. No, ale mówię, no, jak ktoś nie umie tego pokroić, to nie ma po co tego kupować. No i tu wychodzimy na tą część od promenady. Druga ulica i tu też są bary, restauracje, grille, pełne ludzi. No tam wiadomo, zaraz tutaj w lewo można skręcić z powrotem, skąd żeśmy przyszli, z tej plażyczki takiej miejskiej. Mniej więcej godzina lunchu, no to wszyscy się schodzą, żeby coś pojeść. A tu jest ta część, co żeśmy właśnie tędy przechodzili, koło tej plaży. No i będziemy z powrotem wracać tą główną ulicą, gdzie są te wszystkie sklepy, restauracje, bary, zakupy. To jest ta główna ulica w Coralejo, tak zwany deptak w mieście. Także lubicie takie spacery? My lubimy. Bardzo. A że pogoda jest tutaj wiosenno-letnia, no to fajnie się chodzi, fajnie się spaceruje.
Myśmy kiedyś przywieźli z Maroku i nam zabrali na lotnisku. Cały taki wielki, okrągły. No to jak tutaj patrzyłam cenę, bo to za ten mały to jest 4 euro za jedną kostkę. A myśmy mieli całą taką bryłkę. I tutaj idziemy dalej sobie tą główną ulicą. Widzicie, tutaj jest tych barów tego pełno, można sobie pospacerować. Także nie tylko przy promenadzie są te bary, ale też tutaj na tej głównej ulicy, zobaczcie. Także jest parę fajnych zakątków tutaj, tak. I Coralejo. A jak pójdziecie tam w głąb dalej na te inne uliczki, w Coralejo tam z tyłu, to tam już praktycznie nic nie ma. Wszystko to się tutaj, całe to dla turystów miejsce ciekawe odbywa właśnie przy promenadzie i przy tej głównej ulicy. A jak pójdziecie tam dalej, to nawet ja wam powiem, że nie czuje się człowiek bezpiecznie. Dziwnie tam jest. Także żeśmy się kiedyś tam przeszli, to tam nic nie było, tak naprawdę wygląda trochę slumsowo i jakoś tak dziwnie człowiek się tam czuł w tych ciemnych uliczkach, a z tego co wiem, tutaj wieczorem jest ciemno w tamtych uliczkach, więc jak chcecie, to tylko tutaj w tej głównej części. No i tu jest bardzo dużo ludzi, na Caleta de Fuste jest spokojniej. Bardziej tak rodzinnie i tak jak tu idziemy tymi uliczkami, to tak szczerze mówiąc nie widziałam ani jednego placu zabaw dla dzieci takich małych, wiecie, typu huśtawki, takie rzeczy. A na Caleta de Fuste mamy tego pełno. Co krok, co bar, co restauracja mamy pełno takich ogródków dla dzieci. Także jeżeli myślicie przyjechać z dziećmi, to chyba na Calecie jest chyba lepiej dla dzieci. No i tu przychodzimy też znowu po jakichś barów, restauracji, stoliki na zewnątrz, fajnie, ciepło, super. Trochę wieje tutaj, nie wiem, tu jest jakby taki przeciąg w tym miejscu, a tam przy morzu było spokojnie. Tutaj macie różne takie, zobaczcie, możecie sobie zakupić bilety, ceny. Na Lobos możecie sobie pojechać dla dorosłego 16 euro, dla dzieciaka 10 na przykład. Także przyjeżdżając tutaj też możecie sobie jakieś wycieczki ogarnąć sami, jak wolicie. Albo jeżeli nie, to może wam ktoś to ogarnąć i o nic się nie martwicie. Macie też nawet w tym ubezpieczenie. Tutaj się wiatr zerwał, jakiś przeciąg jest. Zobaczcie, tutaj mają też taką atrakcję. Jak ktoś chce, może sobie się przejechać takim tutaj tym pociągiem, czy jak to się nazywa, ciupcią. Można sobie pojeździć. Sklep na sklepie, nie? Wszędzie niby wyprzedaż, tam 40%, 50%, to jest cały czas tak, cały rok te hasła. Ceny są te same jak były. Nie dajcie się nabrać na żadne wyprzedaże. Tak zwany chwyt reklamowy, że wszystko 50%, wszystko taniej. A tutaj po tej stronie same chińskie sklepy, sama chińszczyzna, nie? Także jak potrzebujecie coś, to
coś tam Wam zabrakło, czy igłę, czy nitkę, czy cokolwiek, agrafkę, to wszystko tutaj w tych chińskich dostaniecie. Wszystko. Dosłownie wszystko, co Wam potrzeba. A taka mała rada dla tych, którzy na przykład mają jakieś problemy ze zdrowiem, jakieś alergie i się zastanawiają, co zrobić, jak przyjechać na wakacje. To tylko wynająć sobie mieszkanko, gdzie będzie kuchnia, aneks kuchenny. Jak macie samochód wypożyczony, to warto pojechać sobie do Mercadony, do Lidla. Najlepiej do Mercadony, bo tam są fajnie oznaczone produkty, jeżeli chodzi o alergię. Po prostu sobie samemu jedzenie przyrządzać i tyle. No. Niektórzy mają naprawdę z tym problem, a w restauracji to nie można naprawdę ufać, że wiecie, że Wam dadzą tak, jak Wy to potrzebujecie, bo ja już nieraz się nacięłam i to nie było warte. Także no, trzeba swoje po prostu zrobić i tyle. I też tak można spędzić wakacje, bo wiem, że niektórzy mają z tym problem naprawdę i jak przyjeżdżają, to jest... Fajnie nie jest to pytać się ciągle tam gdzieś na stołówce, czy mogą Wam przygotować jedzenie, które nie zawiera na przykład glutenu. Bo to jeszcze takie jedzenie Wam przygotują, że tego się zjeść nie da. Ja kiedyś właśnie w hotelu zapytałam się, czy mogę nowego przygotować. No to mi przygotowali. Talerz warzyw ugotowanych, wiecie, tam kalafior, brokuły, marchewka, no, po prostu ugotowanych w wodzie, bez niczego i tak mi postawili to pod nos i mówili smacznego. No to wiecie co, to ja już sobie wolę sama ugotować coś z ryżu, zrobić jakiś dobry sos curry, coś takiego smacznego, co ja lubię. Wtedy wiem, co jem. To taka moja rada dla tych, którzy mają problem jakiś, wiecie, alergiczny. Też możecie jechać na wakacje, tylko nie po prostu nie jedzenie zbiorowe, bo oni Wam nie zagwarantują właśnie tego, że będziecie bezpieczni, jak jedzie coś. No i tak my już od lat jeździmy i no niestety po restauracjach nie chodzimy. Ze względu na ten mój problem. Się nauczyłam wszystko sobie sama przyrządzać i ze sobą brać. Nawet jak jedziemy w drogę do Polski, przez te 5 dni jedziemy trasą, no to robię zakupy i tak jestem przygotowana, żeby sobie jedzenie swoje jeść. Wszystko. Nawet nieraz gotuję sobie i pasteryzuję na drogę. Zupy na przykład. A tutaj na wyspie mamy takie sklepy jak Mercadona, to jest hiszpańska marka, dosyć dobre mają jedzenie, jeżeli chodzi o mięso i oznaczenia te, jeżeli chodzi o alergię. Też mamy Lidla. No, Lidl to jest bardzo znany Wam. Tam też możecie niektóre rzeczy dostać. Szczerze mówiąc, to w Mercadonie się zaopatruję, albo w Hyperdino, to jest też taka marka hiszpańska, tam sprzedają świeże mięso. Wiadomo, że te sklepy tak w turystycznych miejscach ich nie widać, to trzeba trochę tam samochodem się przejechać. No, a Aldika też mają, no ale wiecie, jakie tam jedzenie sprzedają w tych sklepach. Wszystko to jest przetworzone, nie? Ale jak chcecie świeżego i sobie samemu zrobić coś, to nie ma problemu, tylko troszkę trzeba się zorientować, gdzie co jest. Wiadomo, że nikt na wakacjach nie chce gotować, no ale no niestety nikt nie chce siedzieć w garach. No, można sobie to zorganizować, żeby nie siedzieć w garach. Gotować sobie wieczorem więcej i można cały dzień się cieszyć i wrócić na wieczór i zjeść to, co się przygotowało. Można? Można. Także nie przerażajcie się. Jak macie jakieś problemy, wszystko można ogarnąć. Ja Wam to powiem z własnego doświadczenia. No także, kochani, dziękuję Wam za wspólny spacer, że chciało Wam się wysłuchać moich tutaj opowieści i do usłyszenia następnym razem. Wszystkiego dobrego, słoneczka Wam życzę.